Thusei thim jong kahi pon na, hijongle kakipana hi neo khat kaphon nom e. Tuchung boina chunga gam le nam ngailut jal a frontline a ding ho na, hinkho phal leuva frontline a ding ho hi. Hiche chunga hin kipa thu neo khat kaphon nom e. Kei bouseh kakipa hipon. Mipi tamtah in nakikipapi uvin, mipi tamtah in nakikineppi u ahin na. Mipi tamtah nopsahna ding le, ijat in amo, mi noisena achanna lou dinga, tunia frontline a genthei tah a naum u hi, kei bou kahi pon, mipi tamtah in kahin kipapi uvin na. Kiboina hi ahung sot chan a hi, mihem hina jal a, lunglhahdaina, lungkhehna, ti ho chu tamtah kah khat kum kum le inei diu katahsan e, hijongle tua katoh kabol ding, kajat kanam ding ahi tia hi, ilung u hi, tha ikilah jing uva, ipankhom diu katep nom in ahi. So, keiho jong mipi jong taona in, nilhah imut kon hin lang sun hijongle jingkah hijongle frontline a ding ho ding, frontline a ding ho ding tia taona kimang peh hin. Itaonau hi Pathen in amo vet lou ding ahin. Chijeh a hi lungkhi pou tin, lungneo pou tin, thase pou tin. Nikhat ni le tunia genthei tah a itoh u hi, aga imu tei diu ahi na.